Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы дыккаг хатт райдыдта тарнизы профилактикӕ ӕмӕ йӕ дзӕбӕх кӕныны фарстаты фӕдыл наукон-практикон конференци. Цӕудзӕн дыууӕ боны. Арӕзт у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ медицинон академийы разамынды хъӕппӕрисӕй. Архайынц дзы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты минӕвӕрттӕ. Хъыгагӕн, абон дӕр ма тарниз бирӕ адӕммӕ рабӕрӕг кӕнынц. Ацы фарста ахсджиаг у ӕмӕ йӕм хъӕуы лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ӕрмӕст ацы аз тарниз рабӕрӕг кодтой 9 милуан адӕймагмӕ. Конференцийы рӕстӕг ӕхсай хуыздӕр фтизиатры кӕрӕдзийӕн бакӕсдзысты цымыдисаг докладтӕ. Ныхас дзы кӕндзысты нырыккон технологитыл ӕмӕ рынчыны дзӕбӕхгӕнгӕйӕ цы мадзӕлттӕй ӕмӕ хостӕй пайда кӕнын хъӕуы, ууыл. Доклад бакӕсдзӕн Уӕрӕсейы сӕйраг фтизиатр Ирина Васильева дӕр. Конференцийы ма уазджытӕн равдисдзысты ног тарнизы ныхмӕ диспансер. Абоны конференцийы мах скодтам, цӕмӕй нӕ дохтыртӕ тарнизы чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтыртӕ, стӕй поликлиникӕты чи кусы ӕмӕ фыццаджыдӕр кӕмӕ бахауынц, уыцы рынчынтӕ, уыдон цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной, фӕбӕрзонддӕр кӕной, фӕарфдӕр кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ.